Halo guys, kita mau masuki hutan Tahura Nuraksa. B, segenter masih jauh? Oh, Berat. oh, gitu. Oh, kasih. Kan sudah di hot mic. Katanya lolat, lolat di mana? Hah? Ini. Kalau jalan tanah, ini sudah di apa namanya? Oh, ini. Bagus jalannya. Ini sedikit. Ini maksudnya. Sedikit. Jalannya tanah. Masuki hutan guys. Hutan belantara. Kita beroff-road. Jalanannya licin, habis hujan. Semangat. Kita beradventure. My trip, my adventure. Oh, ini ya. Ini ya. Ini yang lolat sedikit. Ini yang lolat sedikit. Ini yang lolat. Hmm? Enggak. Iya. Jalannya menantang sekali guys. Iya. Hmm? Punya pemerintah, tapi dikelola sama penggarap masyarakat. Mana ini katanya rapet. Hah? Apanya? Iya. Kayak tuna itu. Tuna kan pantai.
angin guys. Panjang. Rapatnya segimana ini? Jauh-jauh. Oh, sumpah. Aduh guys, Jalanannya rusak. pegangan kuat. Mana yang di belakang? Oh, pantat. Ke pantat. Suara apa itu dia? Anu, kandas, pentok. Hmm? Anda harus kurangi berat badan. Hmm? Kurangi berat badan. Kirain aspal sampai dalam ini. Ternyata. Oh, itu dia. Akhirnya. Kelihatannya. Bisa masuk mobil ini. Oke guys. Sampai guys. Wah. Keren guys. Itu dia guys monyetnya. Halo guys. Sekarang kita berada di air terjun Segenter di Desa Kumbi, di Dusun Kumbi, Kecamatan Narmada. Itu guys, air terjunnya di belakang, sangat indah sekali. Keren. Mantap kan? Ngapain kamu? Sepertinya pengunjungnya cuma kita saja ini. 4 orang. Kita berempat saja guys. 1, 2, 3, 4. Gua Pengkuak. Lewat sini. Oh, situ ya. Ini. No, kane. Lewat sini juga bisa.
Monyet. Wah. Wait. Awas licin. Wah. Wah, tinggi sekali ternyata. Melatih otot betis ini. Selamat mendaki, menurun. Wah, ada rumah pohon. Loh, mau naik. Awas kakak, licin itu. Wah, akhirnya kita sampai. Keren. Itu dia air terjunnya. This is it. Air terjun Segenter. Wow, keren. Kasih lagi. Awas kakak, licin itu batu. Saya naik kasih lagi. Wow, keren. Keren men. Say hello. Kita ada di air terjun. Kakak diam-diam, Kak licin. Wow. Jangan.
Mana Bun? Ayah enggak. Ayah jangan diaminin. Halo guys, sekarang kita berada di air terjun Segantar. Mantap. Maknyos. Yeay, air terjun Segantar. Awas kita mutar. Hei, aku di bawah. Sini. Bawah. Kita lagi di air terjun. Halo. Aku dulu. Lihat. Lihat. Mantap. Lihat. Silakan datang ke sini menengok air terjun. Kalau teman ayah ikuti. Ayo naik. Wah, luar biasa ini, tinggi sekali. Ayo cepat. Kuat adek. Oh. Luar biasa guys turunannya. Capek. Di bawah sana. Mantap guys. Jalannya menanjak dan menurun. Oh, luar biasa. Pulangnya ngos-ngosan. Ah.
Aduh.